Folaimimeis an dóir le bláth a chruthú as balún le chéile. Tá pumpa agus bhulún de dheart. Caithfidh muid air a chuir sa bhulún mar seo. Fuaid gitabug squash. Agus an sin é a cheangal. Jeanan rud chéarna leis an bhulún eile. Agus é a cheangal mar seo. Arcar sin, tá muid chuir a bheith críochnithe anois. Cas an gás thart ar na pitil mar seo. Agus anois tá sé náam de na pitil eile. Thop tá bláth deanta as balún a gin anois. Mai leatsa é.